Oh boy, see, you see that thing wey you do last time, I no like am. No try am again. You dey hear me? I no wan know, I no wan know as the Matthias be. Na robbers wey be say if him lapito for person handkerchief, I say robbers go long eh. We suppose go execute that person wey dem send us, execute that person. Robbers wey go come no be shies. Wetin make I dey talk? No be say I dey talk na all of una go keep quiet like say me I no dey try for this Amalina. I dey bring compass, I dey bring Matthias. Like this, another one don show. And that one wey don show na meters. Millions. When I dey talk of millions, no be 10 million. We dey talk of hundreds of millions. You dey hear me? We suppose go execute that man thing wey I don capito you. I don tell you the man wey we suppose execute, that senator. You dey hear me? That senator wey get two daughters na wey I cap you na wey e get the time. You cap me, you cap me, you cap me. Okay, you now cap me. How we go take do am? Wetin you think? Wetin you think? I'm orange juice. We go set the compass well. You dey hear me o? Like this now, we go need G3. You dey hear me? Sharp G3 like this wey be say once we see the guy security, as we knack them G3, they go shake. Yeah, we go also go with things and things with our body. Dey hear me? Then later we go even put men on call wey go dey set pass, dey look things for us before we arrive. Dey hear me o? Then on how we reach there, then we go handle the issue by ourselves. Anyhow we see am, na so, but we gats dey fully equipped. And so me I see am o. So me I see am. Well, I believe you. You know why? You be man wey be say if you tell me man I dey move, I dey move. You understand? Because you get the kind mind wey I get. My Manchester United come board. Normal. Abra Alpha, how you see am? Wetin you fit say we fit do so that we fit deliver the man thing? Now they cap ethical, but una dey cap ethical, but on how the whole map wey una dey draw, make una no forget say Estate 3 boys dem dey ground. You dey hear me o? That one dey, that one dey. On how we dey run matters, we need to dey use our head pan, head pan. SS3 boys na men wey be say if we light one, we fit enter bigger problem because of one SS3 boy. Dem fit dey hunt us for the unit. So any thing that we dey do, make we be say na legit. Make the intel no go leak for SS3 boys dey come block us. Me una know say I always dey ready na, no be too much talking drum. Talk no dey full basket. Okay, so as e be like this now, that means everybody mind dey am, you understand? Na who? So like this, You know the order. Like this, we go execute this job, everywhere go good. So mo jasat, mo. Amo just chillax, chillax, chillax. You dey hear me o? No be say me I dey shake o, no. But I don think things and things wey dey inside this movement. Eh? My inner chest no allow me make I do this movement. Reason this matter. This person now wey wan go cross overboard. Wetin this person do us? Yes o, the meter long, but this person na person papa Ahmad. I wan cap you my inner chest. This man chi wey wan go cross OVP. This man chi wey wan go knack shot like this now. Wetin this man chi do us personally? Minus say the senator to senator issue and the RBS wey dey involved dey long. I agree. But make we reason this matter. Ahmad, this man chi fit be our papa. Now, what if our papa say when we reach there now, we come jam am and your old boy wan go knack shot? How you wan run am? Make we reason this matter. Make we reason am. How you see am, Ahmad? How you see am? E be like we just freestyle this matter so. I know say robbers hard normally, robbers hard, but we just freestyle am. How you say? If we dey do something like this, they get soft mind. No be say we no go meet up o, but if una say na like that, no one na. Wetin I go do? When hungry enter our eye, na sabi. No shake it now, but me, Issue no dey, issue no dey. Make we just go that bunk, go take one or two things.